Hola, en esta ocasión les presento este congelador comercial que no bajaba la temperatura de congelación. Le habían cambiado el timer, el termostato y nada, la presión de descarga muy alta. Le movimos la condensadora porque donde estaba era muy caliente y le reemplazamos el capilar. Le ajustamos la aspa del motor del ventilador y listo, quedó congelando. Trabajo terminado. AES Panamá, una empresa experta en refrigeración.